Ламаз тӀаьхьа дисина деш хилча, раватибаш дан мегий аьлла хаттар дара. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ламаз тӀаьхьа дисина деш делахь а, раватибаш деш ду. Шен дуьххьара раватиб дина, цул тӀаьхьа шен фард ламаз дийр ду, ламаз дан тӀаьхьа висина волчо. Ассаламу Ӏалайкум. Вежарий, крепость мусульманин чохь цхьадерш достоверно слабо йолуш азкараш ду олуш хезира, уьш Ӏуьйранна, суьйранна дешар муха ду аьлла хаттар ду. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Дела хьахор, азкараш дешар, кхидолуш долу Дела хьахор Ӏибадаташкахь, цхьацца Ӏамалшкахь долуш долу хьадисаш хьанал-хьарам къасточохь санна чӀагӀдина дац Ӏелимнаха. Муьлхха а дӀабахана болу Ӏелимнех, салафшийн жайнаш чу вай хьажахь, дуккха а цара даладеш карор ду вайна. ГӀийла хьадис долуш делахь Ӏамалин, дуккха а Ӏелимнаха, баккхийчу Ӏелимнаха Ӏамал еш лелийна хилла хьадисаш, Дела хьахор, Делан цӀе яккхаргахь, тасбихь делахь а, я цхьа азкар делахь а, цу хӀумангахь чӀагӀдеш хилла дац цара. Оцу Ӏелам стеган цӀенца дага ца йогӀу суна аьлларг муьлха вара, цо хьарам-хьанал долчуьнгахь чӀагӀдора шаьш, хьарам-хьанал доцуш долчу хӀумангахь мелла а цхьа Ӏаддуьтура шаьш чӀагӀ ца деш аьлла. Цундела чӀагӀдина дац и санна долуш долу Дела хьахоргахь тасбихь, масалан, я азкарашкахь гӀийла деана хилчи, иза бидӀат лоруш дац, масалан, иштта меттехь ахь и дешча. Цундела карладаьлла хӀума дац цига. Амма вуьшта стаг шена хаа хӀума дан бух болуш, баккъала а билггал сецна долуш дерг муьлха ду хьажар, таллар, иза дика ду. Дуьххьара, ассаламу Ӏалайкум. Вопрос первый. Должен ли мужчина сообщать женщине, которую берёт в жёны, что он женат и она будет жить в многожёнстве и второй женой? И какой хукм относительно того, что человек солгал и поставил женщину в безвыходное положение перед всеми, когда заранее было оговорено, что женщина не видит себя в многожёнстве? Иза нийса хӀума дац, цхьана агӀор. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Зудчунна хаа ца хоуьйтуш, зудчунна хаа ца хоуьйтуш, масалан, ша зуда ялочу хенахь, шен бухалахь зуда юй ца хоуьйтуш, тӀе зуда ялор иза нийса дац, иза ямартло ю. ХӀунда аьлча, хӀун ду цигахь аьлча, оцу зудча цхьацца хӀуманаш тӀедолуш хӀума ду цигахь. ТӀаккха, масалан, оцу зудчунна хьакъ дӀадалар, оцу зудчунна хан екхар, то аьлчи, ша цхьа зуда йолуш санна ца хуьлу, ши зуда йолуш болчу нехан хьал. Цундела оцу зудчун бакъонашах ду иза хаар, ша мича йоцуш ю, шен бухалахь зуда ю, яц а, иза Ӏехор, иза Ӏехийна, иза нийса ца дина и динчо. Амма церан никахь нийса хилла хир ду, амма цо бинарг тешнабехк бу шен кепара. Цу кепара хӀума дара, бухалахь зуда а, бераш, кхидерг хӀума а ца хоуьйтуш стаго шолгӀа тӀе зуда ялош яц. Амма оцу бухалахь йолу зудчунна хаийтар тӀехь дуй, и шолгӀаниг ша ялош ву аьлла, иза цу бухалахь йолчунна хаийтар тӀехь дац, хӀунда аьлча иза ялийна яьлла зуда ю цуьнан. ШолгӀа, когда муж общается на стороне с чужими женщинами, но при этом клянётся именами Аллаха, что я клевещу на него, хотя жена была права, и это выяснилось. Какой хукм, когда мужчина говорит: «Я в разводе», хотя это не так? Когда мужчина тратит деньги на букеты другим женщинам и общение, и не даёт на пропитание своей жене денег и детей, кто эти мужчины такие? Когда они не звонят своим жёнам, не спрашивают, как они, где они, когда оскорбляют и называют худшими, при этом, скрываясь исламом, выносит такфир жене. Цхьа книга яздина кхузахь. Где они, когда оскорбляют и называют худшим, при этом, скрываясь исламом, выносит такфир жене, не дают развода, нету дел до детей. ХӀара йоккха, хӀара боккха болх бу. ХӀара иштта хӀума хилойла а дац, такфир деш шен зудчунна, тӀаккха развод ца луш, цо такфир дича, оцу стаго нагахь санна оцу шен зудчунна такфир дина, и цаьршинна мах бухуш бу, и ши цхьанхьа йиш йолуш дац. ХӀара иштта далахь а боккха кегарай бу, кху тӀехь даз динарг, яккха оцу стаго лелош дерг, кху тӀехь ма-дарра иза далахь нагахь санна, кху тӀехь долу хьал цу стагехь далахь. Да, но общаются с другими женщинами, хотят взять их в жёны, когда нет состояния даже для первой жены. Прошу ради Аллаха ответить на это со стороны ислама, ваших знаний, потому что мои доводы человек никак не воспринимает, обвиняя меня в моих грехах и называя лицемеркой. Прошу снять ещё видео на такие темы, чтобы женщины, которые в таком же положении, были уведомлены о своих правах. И, возможно, если они это услышат и увидят, этим мужчинам будет стыдно. Возможно, Аллах исправит их сердца посредством этой информации, иншаллах. АллахӀ Дала нисвойла гал мел ваьлларг, амма тахана вайна юккъара дӀабевлла и санна болу къонахой. АллахӀ аят дешча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис дешча, цу хӀуманна дозанашкахь соцуш болу нах а уьш чӀогӀа кӀеззиг бисна вайна юккъахь. Ахь тахана АллахӀара боху хьуна аьлча, иза-м суна хууш дара, цигахь лууш дерг иштта дац, цигахь цхьа кхиниг ду цигахь лууш дерг. Иза ас тафсир тӀехь вуьшта дешшера иза, я цхьа хьенехо иштта бохура иза бохуша. И тӀе ца лаца, шена дуьхьал нагахь санна догӀуш хилахь, и хӀума тӀе ца лаца, массо а агӀор го туьйсуш, массо а агӀор хьийзадо вай. ХӀара санна долу хӀуманаш хӀинца уггар хьалха хӀокху зудчо яздина хир ду хӀара хаттар. ХӀокху зудчо яздина долу хаттар, хӀара хӀуманаш долуш ду аьлча, валлахӀи, уьш долуш ма ду. Уьш долуш а ма ду, амма хӀинца хӀокху тӀехь долуш долчу хӀумане цхьа агӀо ю, хӀинца хӀокху вуьйцучу стаге ладоьгӀча цхьа кхин агӀо, хӀара зуда бехке йолуш а хӀуманаш хир ду. Иштта хуьлуш ду юккъахь доьжна долу хаттар. Зудчунна, стагана юккъахь долуш долу хӀума шинне агӀор ладогӀа дезаш. Тахана хьал муха хуьлу, зудчунна шена цхьа поддержка еза, цхьана араяьлла хаттар а дина, оцу шен майрачунна луьйш цхьа хаза. И оцу стагана шен агӀор цхьа хаттар ду, оцу шен зудчунна луьйш цхьа кхиниг, шен оцу зудчунна луьйш цхьа веза цунна поддержкана. Иза нийса дац иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь билгалдина оцу зудчунна, стагана шаьшшинна юккъахь цхьа хӀума доьжча, и шаьшшинна юккъахь листар, нахала ца бийлар, нахе ца дахар. Дар-дацар ма-даьллехь, цхьа жима хӀума ма-даьллехь, нахала а бевлла, нахала-малхала а бевлла, нах кхардабеш, и хӀуманаш ца леладайта АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь и зуда муьтӀахь яцахь дан дезаш долу дарба тахана боьрша нахана билгалдина ду иза. И некъ лелабеш маса стаг хир ву тахана? АллахӀа ма-боххара, Къуръан чохь ма-дарра билгалбинчу некъа тӀехь дӀавоьдуш. Боьрша стаг уггар хьалха зудчуьнца цхьа хӀума ма-даьллехь ара а волий, шен вежаршка, накъосташка дуьйцу цо, шен зудчо хӀара аьлла, шен зудчо важа дина, шен зудчо и дина, шен зуда иштта ревновать дина, хӀара хилла, важа хилла бохуш, шен чуьра зуда юьйцу цо. Нах кхардош ву шен чуьра хьал дийцарца. Цуьнга ладуьйгӀуш болчара-м цуьнга ладуьйгӀур ду хаза а хеташ, хӀунда аьлча и санна долу хӀума тахана вайна хазахета, эладитанаш я цхьа а элирий, бохарий бохуш долу хӀуманаш, цхьа нах бийцар, нахана лер, и хӀума вай цӀих а доьлла, вай даьӀахках доьлла иза. Цундела цунах самукъадолу вай. Я ма дийца аьлча, халча а юьтуш, новкъа а догӀуш, ахьа хӀунда олу соьга ма дийца бохуш. Оцу стаго АллахӀа шена билгалбина болу некъ лело безара, и шен зуда нагахь санна ша бохучу тӀера яьлла елахь, оцу зудчунна АллахӀ Дала цунна хьехар де боху. Оцу зудчунна хьехар де боху. Хьехар дичи иза меттайогӀуш яцахь, цуьнца цхьаьна вижар хер де боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала, букъ тоха цунна. ТӀаккха а иза меттайогӀуш яцахь, тӀаккха тоха магадина цунна, хилкх Ӏамадеш. Тоха магадина, етта ца магадина. Еттара иза цхьаболчу нехан тахана Ӏадат ду, зудчух леташ, и зуда Ӏаржъе охьаюьллуш, цунна етте, боьрша стагана тӀехь дийр доцург оцу зудчунна тӀехь леладеш. Иза хьарам ду, иза бакъо йолуш хӀума дац, иза зулам ду. Зудчунна, шен зудчунна дичи, хьанна дичи а, зулам ду иза, къа а ду цунна иза. И некъ, Абдул-Азиз ТӀарифис хьалдоккху, АллахӀ субхьанаху ва таӀала и некъ билгал баккхара Дала Къуръан чохь. И стагига и хӀун лело деза ша билгал даккхар, иза и нахала ца бовлайта уьш. Шайн чохь доьжна долу хӀума шайна юккъахь листайта АллахӀа охьабиллина некъ бу иза. Вай ма-аллара, цхьа жима хӀума долушехь, тахана зуда а, стаг шиъ а малхал а долий, массо а меттехула шайн чуьра хӀума дуьйцуш лела. ТӀаккха тӀаьхьенца охьаяздина долу хӀумнаш дукха хӀумнаш ду. ХӀорш стагига хӀара хӀумнаш далахь, нагахь санна, хӀокху тӀаьхьа ма вуьццара стаг иза валахь, цунна цхьа зуда а хьарам ю и санна волуш волу стагана. Дукха зударий балор дуьйцур дацара. шайтӀано адаман хаздеш ду иза. Цхьана хенахьа, и шен дуьххьарлера зуда ша яло араваьллачу хенахьа, и зуда ша, и шен хӀун дича йогӀур яра теша, и ша хӀун дина Ӏехор яра теша, цунна ша муьлхачу агӀор дика кӀант хетойтур вара те. Массо а агӀо шен ларъеш, и шега еачхьана массо а хӀуманна кийча волуша, хӀара долу дуьне дӀадала хьийза и стаг, масалан. Иштта дӀадодуша цхьа масех шо дӀа ма даьллехьа, и дӀадолу. И дӀадолу, тӀаккха цхьа керла хӀума деза цунна. Ткъа и керла хӀума дезаш, цхьа шеко яц цунна, шиъ, кхоъ, йиъ зуда яло йиш йолуш ву стаг. Дино магадина ду цунна иза, шен бехкамашца, и хьашт валахь, иза къонах валахь. ХӀара коьрта хӀума ду, и къонах валахь. Тахана къонахой кӀеззиг бу. Къонахой кӀеззиг хилар бахьана ду хӀара хеттарш дар, хӀара тексташ язъяр хӀокху чу. ХӀокхале тептарш кху чу яздар къонахой кӀеззиг хилар бахьана ду иза. ВаллахӀи, биллахӀи, дукха нагахь санна къонахой балахьара, шайн цхьана зудчун санна дола деш шиъ, кхоъ, йиъ цуьнан зуда ялахьа, оцу зударшийн дола деш къонах иза валахьара, зударша тахана хӀара тексташ, хӀокхара тептарш язйийр дацара хӀоккхул хеттарш деш. Шен дегӀан лаам тӀаьхьаваьлла, тӀаьхьавовлуш волу стагана хуьлуш ду хӀара тайпа хӀума. ШолгӀаниг яьлла, шолгӀаниг кӀордо цхьа шо ма даьлла, хӀунда аьлча иштта хьал ду и зударийн. И зуда, масалан, шен цӀахь Ӏачу хенахь, маре яхале, йоӀстаг иза йолчу хенахь, цхьа хьал хуьлу цунна, маре яхча, и зуда хийцало. И зуда хийцало, доьзал, кхидерг гучудала доладелча, цо ялочу хенахь ма-хиллара иза ца хуьлу. Вай ца хуьлу иза, боьрша нах ца хуьлу иза. Хьоьга йогӀучу хенахь санна, и хьо а вац, масалан. Хан-зама дӀайоьдуш, цхьана даларан герга доьлхуш, къанлуш дӀадоьлхуш ма дуй вай. До, 20 шо хьалха, 15 шо хьалха хилла ма-даллара ца лаьтта иза. Я могушалла ца лаьтта, я хазалла ца лаьтта. И шолгӀаниг яла я, масалан, и кхоалгӀаниг ялийча, иза а ю иза зуда, цхьа шо, ши шо ма-даьллехь, и вукхунах тера дӀахӀуттур йолуш. Хьо Делан дуьхьа иза деш дацахь, хьайн дегӀан лаамашна тӀаьхьавовлуш, шахӀватана тӀаьхьаваьлла лелаш валахь, цкъа а Ӏебар вац стаг цу хӀуманах. Цкъа а Ӏебар вац иза. Дагахь санна Делан дуьхьа цо иза деш далахь, адамаш бес-бесар ду, цхьаволчун цхьа зуда тоьа, цхьаволчун, масала, кхо зуда еза, я йиъ зуда еза, адам бес-бесар ду. И Делан дуьхьа цо иза деш далахь, АллахӀ Дала цунна гӀо дийр ду цу хӀуманна тӀехь. А тахана хӀун ду, ловзар даьлла кхунах. И шолгӀа, и зударий бийцара цхьа къонахалла хеташ бу цхьаболу нах, кхин цхьанне хӀуманна пайденна бац. Я и зуда яло, ур-атталла и зуда яло, ваьхьаш ца хуьлу иза. Юьйцу и, юьйцу иза, 10 шарахь юьйцуш ю иза, шен сил чӀогӀа яло лууш, амма ваьхьа ца ваьӀа яло. А тӀаккха хӀун дан дуьйцуш ду хьо 10 шарахь, хьо зуда яло ваьхьаш ца хилча, я яло, хьо ялор йолуш ца хилча, масалан. И кегарай массо а агӀора а бу. Зудчун агӀора а бу, стеган агӀора а бу. ТӀе зуда ма ялайнехь, бухалахь хьера йолий, цкъа шен майрачун ца хезна долуш долчу кепара багале еш, оцу майрачун коча юхуш, дерг доцург цуьнга дуьйцуш, ша йитайта хьоле йолу и зуда, шен баганца. ХӀара хӀуманаш вай дуккха а дийцина, и зуда ялор зудчун хала хӀума дуй иза тӀе? Ду. ХӀокху дуьнен чохь суна схьахетарехь, хӀокху дуьнен чохь царна болуш болчу баланашах уггар боккха бала бу царна тӀебогӀуш. Амма ша йолу смысл жизни яц и майрай я, и шолгӀа тӀеялийнарг я, ша бахаммай, ахчай, бохчай, цӀенош, и яц смысл жизни. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чу кхоллар АллахӀ Ӏибадат дан кхоьллина ду. Адамо, зудчо, стаго цхьа жима ойла еш елахьара, или зудчо ойла еш елахь, делахь, ялийнехь шена, ялийна хир ю, хала-м ду суна, Делан дуьхьа са а тоьхна Ӏийр ю со, коьртаниг соьца цхьа харцо лелош, зуда а ялийна, соьца харцо лелош ца хилчахьана, сан бакъо ларъеш хилчахьана, алхьамдулиллахӀ, собаре хила хьожур ю-кх со, сайн АллахӀца йолу юкъаметтиг нисъян еза ас, яла езаш ю-кх со. Майра воцург кху дуьнен чохь кхин а хӀуманаш ду-кх сан, АллахӀна хьалха жоп дала дезаш, дӀадахьа дезаш цхьа дукъ ду-кх сан аьлла, цхьа жиммал ша-шена ойла ма еза зудчо. Охьа а хиъна, хала хир ду дера, охьа а хиъна, Ӏуьйранна санна бовлуш бацинца, делкъан санна ма бевллехь зударий, телефон хьа а оьций, чайна кружка мара сарралца оцу чохь подружкаш, са подружкаш, шичой, маьхчой группи чохь, и шен цӀийндас тӀеялийна зуда йийцар бен кхин болх ца хилча, хала хир ду дера. Цара дуьхьал цхьаъ олу, цкъа маре яхана йоцчунна а новкъа до иза, до дуьнен тӀера цхьа кхечо шолгӀа зуда ялийна алахь, масалан. ТӀаккха оцу зудчо иракарахӀиттайо, кхо дӀаязйо, сан зудчо, сан майрачо хӀара хилла, важа зуда цхьана хьуьнах динчу море тӀе йигна, цунна зезаг эцна, цхьана хьуьнах дина хилла бохуша. ТӀаккха вукхара хьо лахара ма хетайта, хьо хӀара хета, хьехарш до бохуша, хӀара зуда дуьхьал йоккху. То есть, хӀара хӀуманаш Тхоьга контролировать далур долуш дац, шу семейный, шу чохь долу гӀуллакхаша, тхоьга оха чу вахийна, эфир йина, шу проблемаш тхоьга решить ялур яц. Проблема хӀора стага шен хӀусамехь решить е езаш ю шен проблема. ХӀора стаг шен хӀусамехь стаг хила везаш ву. И стаг валахьара, вай хӀинца ма-аллара, валлахӀи, и стаг валахьара, хӀара хӀумаш хир ма дацара, я хӀара тептарш язъян а дезар ма дацара. Зуда хьаялайо, шиъ-кхоъ хьаялайо, всё, цхьа а хӀума дац, дӀадолу. ТӀаккха хӀокхунах хуьлуш дерг хӀун ду? Нахана юккъахь дӀадолуш болу кхетам ма, хьовсалаш, бусулба вежарш, зударий балор бохуш долу, иза дика хӀума дара-кх иза. Зударий балабар, зударий совбовлар, зударий совбовлар боху ду, доьзал совбалар, хӀара уммат дебар, хӀара уммата ислам дин тӀехь кхиадан хьажар, кхане кечъяра, дика болх бара-кх и. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шен умматах дозалла деш хир ву аьлла цо, зударий балабе, шаьш дукха бе, шайн доьзал бийр болуш болу аьлла. И хӀума дика хӀума ду иза, дино тӀехьоьхуш долу хӀума ду иза. ТӀаккха хӀара тайпа хӀуманаш и зуда яла а, харцо лелош хилча, и нийсо еш ца хилча хӀун хуьлу? Нахана гергахь, нахана юккъахь дӀадолу, нахана юккъахь дӀадаьржа, и гинера вайна-м и шолгӀа зуда ялийнарг муха ву. ХӀунда аьлча оцарна юккъахь действительно хьо дӀахьаьжча, ойла йича, цхьа гӀарчӀ аьлла чекхболуш берш кӀеззиг карабо хьуна. Шиъ-кхоъ зуда йолчунна, цхьа аша цхьа эладитта дуьйцуш хир бу, вукхуша важа эладитта, вукхунна чохь цхьа кхин хӀуманаш хир ду, вукхунна первый зуда цхьа дуьне мел ду и вуьйцуш лелаш хир ю хьуна, вукхунна шолгӀа тӀеялийна зуда хир ю хьуна, кхин а чӀогӀа цхьа кхин хӀуманаш дуьйцуш лелаш. Иштта и шайн чохь мел долу хӀума хьан нахала доккхуш ду иза? Дера ду оцу чохь болу зударшна нахала доккхуш. ХӀунда доккхуш ду? Цу чохь волу стага шен гӀарчӀ аьлла, и шиъ шиъ вартан тӀера а лаьцна, и шиъ саца цаьрга ца йина дела. И зударий хьабалорх чекхдолуш дац, и зударий дола дан деза цхьаъ елахь, шиъ елахь а. Зуда яла ма йиннехь, уггар дика хӀума хӀун ду стагана? Уггар дика хӀума. Зуда ялийний шолгӀа или кхолагӀа, оцаьргара телефонаш дӀаяхар. Хьайн хӀусам маьрша хила лууш вуй хьо? Хьайн хӀусам чохь элирий, бохарий бохуш, хьайн юьртахь а, хьан гергарчара а, дехьа-сехьа махкашкахь а хьо вийца лууш хьо ваций? Оцу бухаларчуьнгара а хьаэца телефон, цуьнан ватсапаш, цуьнан телеграмаш, цуьнан инстаграмаш. И тӀеялийнчуьнгара а хьаэца телефон. Всё. Фонарик телефон цуьнга а ло, фонарик телефон хӀокхуьнга а ло. Уггар маьрша хир ву хьо. Хотя бы цхьа ах шарахь мукъане и зуда ялийна. Уггар и тӀом буй, самсабаьлла болуш болу. И меттехьа цхьа жиммал держаться далур ду хьайн чохь долуш долу хӀуманна. Кхин хьоьга и держаться далуш дац, и вот иштта держаться де хьайн гӀуллакх. ХӀокху тӀаьхьа дерг-м гӀурт ма бора. Такфир до боху, хьуна дина такфир де. Такфир дича развод оьшуш яц зудчун. Цо такфир, и муха веха и стага зудчун такфир дина, и цуьнца муха веха иза, я цуьнан зуда а муха хуьлу иза динехь? Я зуда а муха я стагана такфир дина, къайлаха цуьнах муртад ву хӀара делахь, дан хӀума дац сан кхуьнан царна бохуш. ШариӀатта царна церан мах бухуш бу, зудчо я стаго керстанал даьллехь цаьргара, и мах бухуш бу церан, церан бакъо яц цхьанхьа. ХӀинца хӀокху тӀехь дуьйцуш долу хӀума юха а тӀаккха бу, зудчо дуьйцучун тӀетевжина со къамел деш вац, но хӀокху тӀехь дуьйцуш дерг далахьа, гуш ду-кх иза. Хийра зударш зезагаш а ло, хийра зудчарна хаза дешнаш а олу, кхидерг а олу, ва хӀара боху цо шен чохь болу зударшна беш балахьара, может быть, и чохь болу зударий эладитанаш а ца дуьйцуш, я муьтӀахь цунна цхьа хӀума хила мегара. ХӀоранна шен-шен бакъо. ХӀун дара кхузахь яздина, короче, бакъонаш йийца аьлла дара кхузахь, по-моему. И бакъонаш юьйцуш уже масех шо дӀадаьлла-кх. Целый лекцеш йина церан, зудчун бакъонаш юьйцуш, стеган бакъонаш юьйцуш. ХӀокхул суна схьахетарехь, хӀокху эфирашкахь а, кху чохь а, хӀара семейный проблемаш дукха дуьйцуш шай, кхарел дукха вопросаш луш а, валлахӀи, цхьа тема ма яц. Каждый второй вопрос, каждый почти второй вопрос, со марехь ю, цхьанхьа динарг хилла. Со марехь ю, цхьанхьа динарг хилла. Сан майра ю, цхьанхьа динарг хилла. Сан марнанас цхьанхьа динарг хилла. Сан мардас хӀара хилла. Сан майрачо тахана хӀара элира. Сан майрачо суна зезаг ца деара. Цхьа наггахь борша стаг хуьлу жаловаться дукхахберш, каждый второй вопрос зударий бу-кх жаловаться деш. Аллаху аӀлам. Суна ца хаьа, вай мича кхача гӀерташ ду, я вай мича кхочуш ду. ХӀинца хӀокхо. Ассаламу Ӏалайкум, боху, сан ваша. Бехк боцуш йиша марера йитича, оцу стагана тӀера хеча яккха йиш юй вежарший? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Оьзда а доцуш, боьха а долуша, Ӏадат ду иза. Оьзда а долуш, оьзда а доцуш, боьха а долуш Ӏадат ду иза. стагана тӀера хечъяьккхина бохуш долу хӀума. Иза леладинехь а, хӀунда аьлча и Ӏадат ду бохуш, Ӏадат ца хилла иза, цхьана боьхачу наха леладина иза, я ца хаьа суна шайн кхин хӀума дан доьналла доццуш болчу наха долийна иза, стагана тӀера хечи йолчу нахана юккъахьа, мичара даьлла иза? Зударшна ца го и стаг. Хьалха масийттаза вай цӀахь хийла лелийна хӀуманаш ду-кх уьш. Стаг нахана юккъе а воккхий, тӀера хеча а йоккхий, дӀахоьцуш. Хаза хӀума ду иза, нехан зударшна гуш, оьзда доцуш хӀума дац иза. Иштта Ӏадат хуьлу, масалан. Я бакъо юй иза, и тайпа долуш долу хӀума дан, стагана тӀера хеча яьккхина, нахана Ӏоврат гуш стаг дӀахецар, дӀавахийтар, я и сийсазвар. ШариӀатехь долу бекхам бан беза, цунна бекхам нагахь санна балахь. Зуда йитинера аьлла, зуда йитинера аьлла, бекхам бац шариӀатехь беш. То есть кхузахьа, хӀинца, масалан, хӀара хаттар дечо бехк боцуш, хӀинца, масала, хьан йиша йитинехь бехк боцуш. Ас юха а тӀаккха а боху, хӀинца и шу нуц, масалан, оцу шу нуьце хатта, оцу хьан йишелла боьха хӀума, оцу хьан йишелла вон стаг хӀокху латта букъа тӀехь хилла а хир яц. Цо йиц ца йитича, иза кочара яьлла хир йолуш яц цунна. То есть цундела хӀара тайпа долу хаттарша, масалан, цхьаьнга ла а доьгӀна, масалан, боху, шу йишина тӀе а хӀоьттина, йигнарг стаг вацара, цунна тӀера хеча яккха езара, цунна етта еза, цунна хӀарх дан деза, важа дан деза бохуша, жоьпаш луш ца хуьлу динехь. Шу шайна юккъахь цхьа, шайна юккъа йоьжна йолу проблема шу решить ян лууш делахь, шайн деш, цхьана деш стагана тӀе а бахана, и накъост хьа а кхайкхина, масалан, хьо хьан йиша а эцна, охьа а хевшина мажлисехьа, хӀун ду, мила ду, ладогӀа деза. Хийла зуламаш ду хьуна, ваха а вахана, йишо аьллера аьлла, сихвелла, нехан коча вахана, вер ваккхар тӀедаьлла, шен тӀехь эрча боьха последствеш хуьлуш. Цундела хьажа веза и санна долуш долу хӀума шайна юккъахь решить дан. Уггар дика дерг хӀун дуй? Уггар дика дерг, уггар маьрша дерг. Цхьа шеко яц, гаранти елла, стагах жоп далуш маре яхийталур яц. И маре йоцучу хенахь, первый шаг юй, хӀокху гӀуллакхана первый шаг, и йоӀ маре йохуьйтучу хенахь, и хьаьнга йохуьйтуш ю хьажа веза. Ваша а веза, да а веза. Тахана муха йохуьйтуш йоӀ, ахча хилчахьана, и стаг цхьана цхьа балхахь хилчахьана, и болх мегаш балахь, бацахь а, хӀуъа далахь а, всё, мегаш ду, шен корта боккхуш ву, вехар волуш ву. Цундела йоӀ юхка яхьа хой. И йохка ма йохкина, вукхунна кӀорда йо иза сиха. ХӀунда аьлча шуниг а цо хӀунда юьгуш ю? Шуниг боху ду, муьлххачунниг а, вайниг. И йоӀ цо хӀунда юьгуш ю? Оьзда йолуш, гӀиллакхехь йолуш йолу йоӀ цо цхьа нахана гергахь официально зуда ю ала юьгуш ю. Цуьнан дуккха а бу и сакъоьруш лелаш болу. Цхьа бен-баш доцуш, зударий маре а ховш болу стегаршна къаьсттина Ӏедал балхахь йолу сотрудникаш. Къаьсттина уьш бу уггар боьха берш. Сакъоьруш лелаш. Молуш, уьш, шайн хирг деш. Вот цхьа зуда хила ма еза бохуш, чурчара ира карийта вай, хьенехера йоӀ, гӀиллакх долуш, оьзда дикачу нехан йоӀ яра олий, оцу боьхачунна яхьа а хой, цхьана боьхачунна и йоӀ дӀало, цо ши-кхо бутт бале юьту иза. ХӀунда аьлча цунна оьшуш я цунна интерес яц цуьнан царний. Сакъоьруш, даьлла жӀаьла, толла жӀаьла санна, ваьлла лелаш волу стагана хьарам некъ лелоша, цунна ца оьшу оьзда цӀена йолуш йолу зуда. Цундела и зуда ша маре лучу хенахьа, хьажа везаш ву и да валахь да, ваша валахь ваша, и хьаьнга йохуьйтуш ю, и стаг дин долуш вуй иза, гӀиллакх-гӀуллакх долуш вуй и стаг. Ваций, Ӏа дуьтуш а волччохь. Цуьнан ахча тахана ду, кхана дӀадер ду хьуна. Дукха хьолехь вай тахана хьовсуш дерг ду, проблема йолуш ма вац, Ӏедалца проблема ца хилчахьана, ахча а ца хилчахьана, бохча а хилчахьана, шайн бехар бу, шайн дӀаийр бу бохуша, йоӀ ахчанах юхку. И цул тӀаьхьа и стаг цхьанхьа банкроте вода иза, я цхьанхьа Ӏедалца проблема хуьлу цунна. ТӀаккха и санна ахча а дезаш, и йоӀ маре яхийтина болчу нахана цул боккха бала баа ма бац шайна тӀебеанарг цул тӀаьхьа. Иза оцу стеган хьал довза а девзаш, делахь, ийман долуш, гӀиллакх-гӀуллакх долуш, оьзда стаг ву хӀара, цхьа дуьненан бахамаш кхуьнан бацахь, шен зуда кхабалур йолуш ву, шен зудча, шен берийн дола дийр долуш хеташ стаг ву хӀара аьлла яхийтинчун, алхьамдулиллахӀ, дукха хьолехьа шайн дахар дӀадодаш хуьлу церан. Ахчанан коьрта Ӏалашо ахча а хӀоттийна, ахчай, бохчай, болххай, я невцал кхулуна шайн цхьа авторитет, шайн белханаш дайн нислур ду аьлла, цу хӀуманна тӀе акцент йина маре бахийтича, сиха хьан цӀа бохкуьйту-кх цаьрга. Ассаламу Ӏалайкум. Цхьаболу зударша олу боху тӀе зуда ялийча динан зе хир далахь, дӀаяхийча ю олий. динан зе хир дацахь бохург хӀун догӀу цу юккъе? Что под этим подразумевается? Динан зе, хӀун зе хир ду, масалан, тӀе зуда ялийча зудчун? Цуьнан динан зе хилар, единственное, цуьнан цӀийнан дена иза муьтӀахь ца хилар ду. Шен цӀийнан дена муьтӀахь хилар иза зудчун Ӏибадат ду, доккха Ӏибадат ду. Зуда стагана муьтӀахь хила езаш хилар, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ воцчу цхьа кхечу хӀуманна сужуд де аьлла амру деш хилча, зудчуьнга шен цӀийнан дена сужуд де аьлла амру дийр дара аьлла, цуьнан дуккха доккха хиларна. ТӀаккха зударшна иза дукхахболчарна довза а ца девза иза тахана. Цхьа цӀийнан дена муьтӀахь хилар бохуш долу хӀума ду, иза Ӏибадат ду. Иза доккха Ӏибадат ду иза. Оцу шен цӀийнан дас бохург дар, шен цӀийнан ден хӀусам ларъяр, доьзал ларбар, цунна ца дезаш долу хӀума ца леладар. Шадерг а оцу зудчун Ӏибадат ду иза. Цунна АллахӀагара ял хуьлуш. ТӀаккха вай ма-аллара, зуда цӀа яхар, тӀе зуда ялийна аьлла, хьовсалаш, зударий, тӀе зуда ялийнера аьлла, зуда цӀа яхар, иза шайн проблеман решени хета шуна. ТӀе зуда ялийнера аьлла, зуда дӀаяхча, дӀадоьрзуш дуй цуьнан шадерг? ВаллахӀи, дац-кх. Мел но кхин а чӀогӀа ваха, кхин а чӀогӀа ваха дог-этар хир ду цунна, кхин а чӀогӀа ваха шайтӀано болх а бийр бу цу зудчунна тӀехь, кхин а чӀогӀа ваха цхьа хьарам некъа тӀе яккха а мега и шайтӀано. ХӀунда аьлча и тӀе зуда ялийна йолчу хенахь хьама, оцу стеган зуда а йолуш Ӏаш ма ю иза. Цу стаго дола а деш, цу стаго цунна хӀинццалц хилларг санна, цунна нафакъат латтош, чохь а меттиг латтош, и цӀийнан да тӀе а вогӀуша, шен цӀийнан да волуш Ӏаш ю иза, хала дуй цунна? Хала ду. ЧӀогӀа хала хӀума дуй цунна? ЧӀогӀа хала хӀума ду цунна иза. Собаре хилчахьана цунна ял хир йолуш. ХӀан, цӀа яха иза, тӀе зуда ялийча, со Ӏалур яц, со мегар йолуш яц аьлла. ХӀан, цӀа яхча паргӀат эр ю иза. ЦӀа яхча кхин а чӀогӀа шайтӀано тӀехь болх бийр ма бу цунна. Хьо оьшуш ца хилла. Хьо Ӏаддаийтина шена зуда а ялийна, хӀинца паргӀат Ӏаш ву бохуш. Оцу хӀумано иштта ойланаш еш, кхин а чӀогӀа хало хир ма ду и зудчунна. Юха а тӀаккха а боху вай, тӀе зуда ялор а, хӀара а, важа а, и майра а, и майра яц ша йолу смысл жизни хӀокху дуьнен чохь. Вай оцу хӀуманах зударий кхета хӀунда ца кхета? И всё, и майра, майра, хӀокху дуьнен тӀехь кхин хӀума доцуш санна, вай шайн Ӏибадатан ойла е цхьа жиммал. Шайн ламаз нисдан хьовса, шайн Къуръан деша, тӀаккха шайн даларан ойла е. ВаллахӀи, биллахӀи, шуна и хӀума дайлур ма ду. Аша баккъала а шайн даларан ойлехь, аша кашан ойлехь, шаьш цу каша чу доьхкур долуш хиларан ойлехь, шаьш шайн мел долчу хӀуманах, хӀокху дуьнен чу мел лелийна долчу хӀуманах жоп дала дезаш, АллахӀана хьалха хӀитта дезар долуш хиларх, даккхий хӀуманаш дуй вайн тӀедаккха дезаш долу, даккхий денош, цу денош вайн тӀекхочур долуш хилара, и хӀуманаш ахь дика ойла йича-м, дегӀан лаам дӀабер ма бу стеган. Оцу халонаша, оцу хӀуманна ойла йича. ТӀаккха цундела ша долу хӀума и майра бохуша, и майра юьхьал лаьцна, и майра вуьйцуш, Ӏа а ца Ӏаш, шайна атта хьажа еза-кх зудчо шена тӀедеана долуш долу хӀума. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Са ваша, цхьа хаттар дара сан. Хьуна кхуза Европе Ӏаш ву со тӀаккха. ХӀинца кхузахь цхьа цомгуш леладеш ю кхузахь Ӏаржа хӀуманаш олу цара. ТӀаккха цхьа кехат даьхна, ну, кхуза Европе Ӏаш а волуш, кредит дац, иза а даьккхина, кредит дӀа а ца луш, уьш кхосса бакъо ю сан. Только не сай, там, и, ну, в общем, да, уьш кхосса бакъо ю сан. Кредит дуй хууш, хьан цига ваха, цаьрга барт бан, то есть шаг яккха а, болх бан, хӀума леладан йиш йолуш вац, хьарам долуш долу хӀума ма дуй ахь деш дерг. Кинут бийр бу ас уьш бохуш, хьарам долуш долу хӀума леладан йиш яц, бакъо яц. Суна хӀун хезира, то, что муха элира цара, хьайна зе хуьлуш дацахь оцу хӀуманах, хьайна бусалба нахана иштта. Муха зе хуьлуш дацахь, керста нахана, хӀинца Европе Ӏаш а волуш керста нахана, короче, полный тӀебахийта. Хьо цхьа а тӀевогӀуьйтуш ма вац, хьо цаьрга ваха а вахана, церан банке а вахана, ваха а хиъна, ас шу кредит хьалур ду, хӀара а хир ду, важа а, цаьрца царна берташ беш, цаьрца царна договораш, цаьрца царна кехаташ язъеш, цу тӀе куьйгаш тӀехьош, хьо уьш теша а бина, ахча Ӏайрах дӀалур хиларх, ша болу хьо и болх беш ву, хьо уьш тӀебохуьйтуш ма ца волу иштта хӀума дича. Да. Хьо банк чу иккхина, коьртах маска а йиллина ду, банк чу иккхина, банк хьовш ма вац хьо. Да. Ну да. Уже барт беш, уже риба ду бакъ. Вот и барт бан йиш яц хьан риба долуш долчу хӀуманна тӀехь. Вау. АллахӀ реза хуьлийла. Ассаламу алейкум. Можно ли читать книги Фаузана? Можно ли слушать Ат-Тарифи? Ведь они говорят, что дуа к мёртвым — это бидъа. Так, шолгӀа, хӀинца вай нохчаша шаьш цхьана хӀуманна тӀехь цецбевлча вай нана я ва нана олу. Иза доккха ширк хуьлий? Или же просто ва уста аьлча, иза а хуьлий те уже доккха ширк боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Фавзани книгаш еша мегаш, Фавзани книгаш тӀехь цхьа а кхин хӀума дац. Кхин болуш болу книгаш, кхин болу Ӏеламнехан книгаш тӀехь дерг ду цуьнан книгаш тӀехь. Цуьнан книга ешарх галдаьлла хӀума дац. Амма цо дукхах болчеран тахана цхьаболу шайхашийн книгаш тӀехь цхьаъ ду дуьйцуш, лелош дерг кхин ду. Иза ца хаьа суна, муха нисло. ТӀаккха Тарифига ладогӀа мега, хӀунда ца мега шу Тарифига ладогӀа? Они говорят, что дуа к мёртвым — это бидъа. Иза ца хаьа суна, мичахь аьлла цара беллачаьрга доӀа дар. Иза бидӀат ду аьлла. БидӀат ду аьлла, бидӀат аларх, бидӀат дин чуьра аравоккхуш дерг хуьлу, дин чуьра ара ца воккхуш дерг хуьлу. ТӀаккха цецваьлча ва нана алар, иза нийса дац. Иза суннатан дуьхьал хӀума ду. Цецваьлча, машааллах, хьайна цхьа хазахеташ хӀума гича, машааллах, ала дезаш ду. Амма куфралла юкъадогӀуш хӀума дац, цецваьллера аьлла цо ва нана алар. Амма орца доьхуш, кхойкхуш маьӀнангахь, шен, масалан, шена тӀе цхьа бала, хало еанчохь, устаз, ва устаз, орцах вала, я ва сан нана, я сан да, орцах дала бохуш, уьш хезаш гучахь боцуш цаьрга кхайкхар, тӀаккха иза, тӀаккха ду и ширк. Аллах Ӏарш, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Оцу зударшийн проблема хӀун ю аьлла хетий суна боху. Оцу зударшкахь йолу телефон, мукъал, жахӀлал ю. Цхьа а шеко яц. Телефон чохь, Инстаграм чохь нехан постановочный рилс хьожий, нехан тегашка хьожий, юха и сан стаг хӀунда вац иштта, и сан стаг ма вац иштта хаза, онда, ийман долуш. Оцу зударшна гуш дерг цхьа розовый очкиш чухула гуш ду ша дерг. Церан берш оцу ютубе хьалакхиош, церан бераш оцу ютубо хьалакхиош бу, цаьрга хьажа дог ца догӀу церан. ШолгӀа агӀо ю, божарийн ответственность дӀаяьлла, божарий чӀогӀа жидкий бу. Уггар коьртаниг Аллахьа дуьхьа долу хӀума юккъера даьлла, вовшийн кӀеда-мерза бистхила ца хуьлу вовшийн. Стаг ша вистхуьлуш хенахь, шайн зудчуьнга тӀечӀагӀаш вистхуьлу, амма арахь йолу цхьа нехан зуде кӀеза санна хуьлу. Зуда арахь ша йистхуьлучу хенахь, аз хаза деш йистхуьлу, амма шайн хӀусамдега йистхуьлуш хенахь, цхьа борша стаг санна йистхуьлу иза. Ехам язйи ас. ЧӀогӀа дика яздина кхаъш, баракаллаху фик. Дерг ду. Цхьа а шеко яц, хӀара долуш ду-кх. ДӀаязде шайн на заметку хӀораммо. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сураш деш куьйгаш дегӀа тӀе хьакхар, с головы до ног лаьцна дийца, магийна дуй и, лелийна хӀума дуй и пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам? Иза ду, пайхамар, алейхиссалату вассалам, дӀавуьжучу хенахь лелийна долу суннатах ду. Ихлас, Фалакъ, Нас, иштта шен ши куьг бетта улле лаьцна, цу чу Ӏа а тухуш, и сурат доьшуш, шен куьг кхочуш, шен дегӀа тӀе хьакхаш кхозза иштта хӀума дора аьлла. Иза суннат ду. Хьайна хала дац ответ ло бо. Является лицемерием, если человек говорит, что он придерживается ахлю сунна, но при этом в его окружении люди, которые работают на кафиров и муртадов, боху. И ша хӀинца хьалаьцча лицемерие ю ала, лицемерие хир яц, ну, ахлу сунна придерживаться деш ма вац иза. Ахлу сунна ша придерживаться деш ву бахахь, ахлу сунна вал джамаӀа салафаша, муртадаш, кафирш буьйцур бац вай, динах галваьлла, дин чохь харц кхетам болуш болу бидӀат охӀлунца, церан муха юкъаметтиг хилла, цаьрца, муха цаьрца лелар, вахховшар, бистхилар церан хилла хьажахьа, тӀаккха цунна хуурам ду ша ахӀлу сунна бохуш болчу некъан буха генаваьлла дӀавоьдуш вуй. Муртадашца, кафиршца гергарло лело йиш яц, доттагӀалла лело йиш яц, хьарам ду иза, къа а ду. Что скажете о соперничестве друг с другом в благих делах? Например, два сестра предлагают делать сунну намаз и делать отчёты. И кто пропускает, с того желание им ларта дац аьлла хета суна, и насчёт заучивания Корана соперничать тоже хукм. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. ХӀара хӀума суна нийса ца хета, бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча ният галдоккхуш хӀумаш юкъадогӀур ду иза. Ӏибадат, Къуръан дешар, ламаз дар, ша долу Делан дуьхьа деш долу хӀума, иза ният цӀена хила дезаш ду. Нагахь санна и тайпа цхьа къовсалуш ву аьлла, стаго иза дахь хийло, цо иза дан тарло, Делан дуьхьа а доцуш, ният доцуш, цунна цхьа а цунах мел хир боцуш, шен оцу къовсавеллачохь хьалха-м вала тарло иза, амма АллахӀагара ял-м хир яц цунна, цуьнан ният ца хилар бахьана долуш. Цундела вовше дагадоуьйтуш, сахьабаш олуш хилла-кх иза, хьан волахь, хьан дуьйлалаш ваха ховш вай, ийман дуьллу вай царна сахьтехь олий, Дела хьахор царний. Дела хьахош, шайн ийман карладоккхуш. Иштта и болх бан беза вовше, хьехар деш, хууш дара иза, массарна хууш ду-кх иза, ас ца дийцча а, аьлла ца дуьтуш, масала, Ӏуьйранна-суьйранна азкараш дешар, цуьнан дозалла, вовше ала а олуш, вовше дешар тӀехь само йойтуш, масалан, азкари хан ю шуна вайн, азкараш деш еш, азкараш деш, тӀаккха иштта и дан деза, къийса а ца луш. Аллаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Мардейна кхаа метте хьаухуш ду суна хеттарш. Ассаламу Ӏалайкум. Мардена сихьраш лелош ю олуш ду. Марденана сихьраш лелош ю олуш ду. Марденан сихьраш лелош ю олуш ду. Массара а юьртахоша а, марзхоша а цуьнан хӀун юкъаметтиг лело еза? Цуьнца цхьана кертахь Ӏар несал лелор муха ду? Цу кертахь шен майрачуьнца Ӏаш ю и, шен кӀентан кертахь Ӏа аьтто боллушехь, шайна юьстах Ӏа харжам а бина, оцу кертахь чӀогӀа кхераме хӀуманаш хуьлу, божарий Къуръан латийна бен Ӏа а ца баьхьаш. Иза кхетам чохь ю, къанъелла яц, шега салам а ца делча, я Дела реза хила иштта дӀакхиндолу гӀиллакхехь долуш дешнаш ца аьлча, шайца гӀиллакхах юхуш хета цунна. Ткъа и динехь ца хилча, цуьнга и тайпа дешнаш муха эр ду? Марде, нана. Делахь, сихьранаш лелош, бозбунчаллаш лелош, иза делахь нахана бозбунчаллаш, сихьраллай, керстаналлаш дича бен стаге иза лелош дац, иза я шайтӀанаш цуьнан муьтӀахь хуьлуш дац, цара керстаналлаш динчал тӀаьхьа бен. ТӀаккха и тайпа йолуш йолу зуда, и кхетайча дӀааьлча, муха дара гӀо тӀехь, салам ца делча, Дела реза хила ца аьлча, гӀиллакх ца хеташ, иштта хӀуманаш девзаш хилча, дийца деза цунна. Сихьранах дерг, сихьран болу кхерам, сихьр лелош хилла болчу нахана элчан асхьабаша хӀун деш хилла, церан хьукам хӀун ду динехь. Иштта цу хӀуманца царна цхьа пайда хуьлий цунна, хӀума деш, хьехар деш хӀума дан деза. Вуьшта, цуьнга баха йиш яц, Дела реза хуьлда бохуш. Ассаламу Ӏалайкум. Европехь 8-9 шо долуш йоӀарий шайн хенара кӀентариг царна бассейне яхийта мегий ас, и ца мега аьлча, берий нана уьш кегий бу бохуш, къийсало царна дуьне гайта деза бохуш. СубхьаналлахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Дуьне цара цу нанна гойтур ду хьуна, нагахь санна цу кхетам тӀехь цо уьш дӀадоди? Нисса кхин цхьа ши-кхо шо ма даьллехьа, дуьне и къамел деш йолу нанна цу бераш гойтур ду хьуна. 8-9 шо кхаьчча йолу йоӀ йоккха хилла ала мегар ду тахана. Царна ца хууш хӀума дац. 8-9 шо-м ца хаьа суна, 4-5 шо кхаьчча берашна а тахана, 20 шо, 30 шо кхаьчча нахана мукъане хаийта теша, кхаьрна хууш долу хӀуманаш аьлла хеташ, 8-9 шо кхаьчча, уггар чӀогӀа йоӀ ларъе езаш йолу хене яьлла ю-кх иза. Уггар чӀогӀа йоӀ ларъе езаш хан ю-кх и дӀайолаелларг цуьнан, оцу хене яьллачул тӀаьхьа. Кхиболу кӀенташ царна 8-9 шо кхаьчча бен яц хӀара сан йоӀ, жима ю хӀара аьлла, и муха йохуьйту цо бассейне, и дага а, коьрте муха догӀур ду нанна а я дена а? ХӀун дуьне даийта йолу иза, божабераш царна бассейн чохь шен йоӀ лийча а лийчийтина, хӀун дуьне гайта йолуш, кхин дуьне дац те цунна гайта цхьанне кепара? И бассейн чохь и божанас, оцу божаберашца и лийча ца лийчийтча. Ткъа ала тарло, жима ма буй уьш. ХӀаъ, жима бу. И жима боллушехь чудуьллуш дац, и чудуьллуш дерг цунна. Ахь тахана 8-9 шо долу жима ю аьлла йохуьйтуш ю иза бассейне кӀенташца лийча. Кхана 14-15 шо ма кхаьччахь цуьнан, Европехь сан бакъо ю-кх хӀара кхин лела бохуш, хӀунда аьлча цунна 8-9 шо, 8-9 шо кхаьчча йолу хан юй, цунна иза 14-15 шо кхаьчча хенахь, цунна йицъелла хир йолуш яц. Ахь тахана дӀайохуьйтуш ю и 8-9 шо кхаьчча хенахь. ВаллахӀи, кхана 14-15 шо ма кхаьччахь, тӀаккха хьуна яха ца луучу хенахь гӀур ма ю иза. ХӀунда аьлча ахь марзйина ма ю иза. Цара марзина ма ю яхийта. Яло, гӀо, дуьне даьӀа хьайна, дуьне гур ду хьуна. Нана ма далойла цуьнан бассейне, божабераш царна бассейне лийча а яхийтина, дуьне дууш бен и кхин яцахь, дӀаяьлла положение ю иза. Цуьнан ден, ненан а бехк бу иза, цунна кхин дуьне гуш дацахь. Шаьш йига мегаш яц и цхьанхьа хийцатегина, цхьанхьа лийчийтина, хӀума дина, масалан. Цу кепара кхетам болуш йолу зудчуьнга тесна стага муха вуьйтур ю шен йоӀ? Цу кепара йолуш йолу, 8-8 шо дерг-м ца хаьа, цуьнан нана хир ма ю цхьа 30 шаре яьлла. Цуьнан нана юкъа ларъе езаш, хӀокху кепара кхетам болуш йолу. И милла а ялахь а. Кегий ма бу уьш, хӀума дац, бахийта, самукъадаккхийта, хӀара де бохуш. Шуна хаьа ма Европехь хуьлуш дерг. Кхо-диъ шо ма даьллехь, иза цхьанхьа лела йолалахь, сакъера йолалахь, сацаелла и цхьамдас. Европехь мегаш ду, бакъо ю, всё. А лелаш буй? Валлахи, бу-кх. Шуна хаьа ма хаьа лелаш буй. ХӀунда лелаш бу? Делахь бу уьш цхьа жима болчарна дуьйна контроль, я ма езара контроль ца йина дела. Чохь вала борша стаг ца хилла дела. Озабала а, кхера а хӀума ца хилла дела. Цул тӀаьхьа елла контроль, шен лааме иза яьллачул тӀаьхьа. Европехь дика ду олу. ХӀара тайпа хӀуманаш къайла а кхоьхьуш, Европехь маьрша ду, Европехь паргӀат ду. Валлахи, биллахи дац, Европехь хьан доьзал полный адам доцучара доккхуш меттиг ю-кх. И хаа ма хаьа юй. И полный шайн дезаш долу шайн системан кӀелдига шайн ма-хуьллу болх беш йолу меттиг ю-кх иза. Кхин цхьа а хӀума дац. Кхин йолу меттигашкахь а ма ю и боьхалш ю, цхьа а шеко йоцуш тахана дуьнен тӀехь лаьтташ долу хьолехь, амма яц Европехь санна лаахь ца лаахь бахийта безаш. Кхин йолу цхьацца меттигашкахь, да, боьхалла ю, кхега ю, дер яц, оцу юккъе хьан бераш, я хьо гӀерта везаш, я гӀерта хьакъ хьашт долуш, я хьоьга гӀерта бохуш, масалан. 8-9 шо кхаьчча йоӀ кхиъна йоӀ ма ю, иза 2-3-4 шо ма даьллехь, маре залонаш тӀе а кхоьхьур долуш. ХӀинццехь дуьйна кечъян езаш ма ю иза дикачу хӀуманна. ХӀула ца суна, вай мича кхача гӀерташ. Дера бу-кх боху хечеш йоху, уьш сигареташ йолуш, йина татуировкаш йолуш лелаш-м. Валлахи, бу-кх боху кхо. И буй хаа ма хаьа. ТӀаккха цхьа хӀума дӀааьлча, шу мичахь ду? Шу хӀун деш ду? Не, со хӀун деш вуй, хьо хӀун деш вуй ма дац кхузахь дерг. Хьо хьайн хӀора а шен доьзал кӀелхьарбаккха везаш ву. Со ма вац нехан доьзал кӀелхьарбаккха, со сайн доьзал кӀелхьарбаккха везаш ву и санна долчу хӀуманах. Хьо хьайн доьзал кӀелхьарбаккха везаш, со хьежа везаш вац, догӀу цхьа кхечу махкахь волуш волу стагийн доьзал хӀун деш бу. Тахана сайн доьзал хӀокхахь цхьа хьашт доцург дерг лелош гуш балахь. Шен да вел дисса луш долу, и кхо-диъ сом цуьнан хӀун до нагахь санна и доьзал, церах уьш бахьана долуш, нахана юкъавала, чувала, аравала йиш йоцуш, кхана-м хьо хьоле а ваьлла, юьхьӀаьржа хӀуьттуш, я хьан цхьа а дан хӀума а доцуш, лелар хилча, цу доьзалх дац дан хӀума, я цара хьалуш долчу соьмах дац дан хӀума. Тахана лелаш бан ма бу. Да, шеко яц, Европехь цхьа вай цӀахь ду иза. ХӀунда ду иза? ЦӀахь далахь, миччахь далахь а, дола дечу хӀума дола дора церан. И воспитание жима болуш дуьйна, и лар ца дича, и хӀуманаш, и шайн лааме бала ма болабеллехь, уьш паргӀато ма гиннехь, борстег, Ӏуьналла, куьйгалла шайн тӀера дӀа ма даьллехь, зуда юй, и милла а ялахь а, зуда иза ларъян езаш ю. И зуда жима ялахь а, йоккха ялахь а, дика ялахь а, вон ялахь а, ийман долуш ялахь а, хӀуъа ялахь а, цунна уллехь борстег вац, цу зудчу дола деш, и зуда галйолуш ю. И мел йоккха ялахь а, жима ялахь а, дика ялахь а, муха а ялахь а, хьекъал долуш ялахь а. АллахӀ Дала вай довза а девзаш, тӀехӀоттийна бу иза. الرجال قوامون على النساء. Боьрша нах зударшна тӀебихкина бу боху АллахӀ Дала. Уьш ларбайта, царна тӀехӀиттина, иштта само еш Ӏан безаш. И боьрша нах дӀабаьлча хӀун хуьлу цунах? Зударий боьршанех метте дӀахӀуьтту. Царна шаьш боьрша нах тарло. Царна боьршанех мах ца хета, царна боьрша нах дош ца хета цул тӀаьхьа. Европехь Ӏанди проблемаш ю боху кхо. Кхузахь оьшург медресеш яр, деш бу бохуш берш бац медресеш йоьллуш, жима кхайкхам бе сан ваша, и балх бе аьлла вежаршка. Валлахи, тахана вай хӀинца аьлча Европехь далахь, миччахь далахь а, галваьлларг, бехбелларш дуккха а бу, амма вай цӀахь а ду иза, амма дукхах йолу вероятность, возможность галваларан, бехваларан доступ чӀогӀа йолуш ерг Европа ю. ХӀунда аьлча вай мохк бац иза, хийра мохк бу иза, боьха мел долуш дерг мохк бу иза. Адамма шен махкахь, шен юртахь, шен лулахь, гергарчу нахана юккъахьа дуккха а хӀуманах озалуш Ӏа иза. Хийла адамма Делах ца кхоьруш долчу меттахь нахах эхь хетий Ӏаш ду хьарам хӀума дарх. Хийла адам. АллахӀах ца кхоьру иза, амма нахах кхоьруша, наха шена хӀума аларх озалуша, ларлуша, хийла хьарам хӀуманаш билгал ца леладеш хӀума хуьлу. Цундела хьайн гергара нахана, тайпана, тукхум, лулахь и хилча, дукхох маьршох хуьлу иза. Боьхаллина, чӀогӀа бех ца дала. Европа тахана, масала, цхьана метте дехьа валахь, муххале а хьо вевзаш йолчу метте валахь, цу хьан мохк бац иза, хийла нах бу уьш. Цхьа а боьхалла, цӀеналла бохуш долу хӀума долуш бац, зуда-зуда яц, стаг-стаг яц, гехь-мера иштта Ӏаш, хьайбанашал бехбелла Ӏаш бу уьш тахана. Хьайбанашал бехбелла Ӏаш бу уьш тӀаккха. Шеко йоцуш галвала некъ бу-кх иза. Массо а гало, тем более кхиъна вогӀуш волу йоӀан, кӀантан доккха фитан ду иза. Шайн дегӀан лаам болуш, могушалла йолуш, кхиъна догӀуш долчу адамана доккха фитан ду иза, и хьарам некъаш хьуна дӀаделла хилар. Иза кхайкхамаш бан а ца безаш, цига Ӏаш болчарна кхин а дика ма хаьа и хьал. Деш вежарий балахь, и болх балуш балахьа, тӀаккха возможность шен ма ю тахана нехан. Кхидолчу хӀуманна а ма туху ахчанаш вовшах. 5 евро тоха, 10 евро тоха. Тахана суна ца хетара, цхьа жимма лар тӀехь волу стаго, бусулба стагана, нахчийчун хазахетар ду-кх шен нахчий мотт Ӏамабеш, Къуръан Ӏамадеш, дин Ӏамадеш, хьуьжар елла а еллина цигахь хилча. Иза тӀаьхьа ду иза хӀора стагана, и болх бар ша волчу меттахь, шега далуш долуш долу хӀума бахьана дара. Муххале а шена цу кепара, шен къам, шен къомах долу кегий нах, оцу кепара галбовлуш, бераш я кхио меттиг йоцуш, меттиг гуш хилча, цунна тӀаьхьа ду-кх иза дара. Ассаламу Ӏалайкум. ХӀинца масала, гича еш, змея иштта цхьайолу хӀума ю боху. И е ца ло-кх соьга, делахь къематдийнахь цу са долу хӀуманаш ала мегар, со ца юьйш, Дала бай аьлла тӀедиллина кхиболу нах ма бара хьуна аьлла. Иштта ойла мегий сайн, ойла нийса ю яц-м ца хаьа суна. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Хьан ойла нийса яц ца ваша. Вай динехь е аьлла йолуш йолу хӀума, текхарг ялахь а, адам далахь а, иза дийнера аьлла, АллахӀ Дала вай шариӀато хьуна магийна долуш долу хӀума е мегаш йолу. Я мел ер суннат долуш йолу хӀума, масалан, и текхарг, кхиаг, и йийнера аьлла, хьоьга къематдийнахь цо хоттур дац. Къематдийнахьа, хьайбанаша, хьоьга барт-хаттам бийр бац. Я бежнаш дуй, хаспан дуьсуш долу, вайн жижиг даа, наха дойуш долу, мисникаш дойуш долу бежнаш. Цара дуьйцур дац: «Ай, ай, стагай, со хӀунда дийра ахь? Сан жижиг хӀунда доьхкира ахь нахана?» ХӀунда аьлча АллахӀ Дала цхьана хӀумана, цхьана хьикматана ша вай кхоьллина, вайна пайденна кхоьллина хӀуманаш ю, масалан. И хӀуманаш яйъинера аьлла, е йиш йолуш йолу хӀума, иза йийнера аьлла, хьан цунах барт-хаттам хир бац. Иза кхетам ма, иза нийса бац хьуна. У нас в Чечне есть фонд, который устраивает конкурсы по чтению Корана среди женщин и мужчин. Женщины читают отдельно для женщин, мужчины для мужчин. Но итоги подводятся, собираясь всех вместе, цигахь участвовать дан мегаш дуй. Тахана оцу наха лелош долу хӀума, цӀерхазман лелош йолу оцу муфтият, сай оцу наха цу юккъе цхьа а кепара цу юккъе участвовать ца дар, иза маьрша дерг ду. Цхьа а шеко йоцуш. Цу наха лелош долчу хӀуманна. Церан цу юккъахьа динаца дуьстина, динан агӀор динаца дӀа а нисдина, цхьа а конкурс, цхьа а хӀума хуьлуш яц. Зударий, стегарий цхьаьна дӀа а эбо, я или зударшна совгӀаташ луш, я зударша царна яра первый меттиг яьккхина, я суьрташ дохуш ю, суьрташ интернет чу кхуьйсуш, ша болу кегарий хуьлу-кх цигахь. ТӀаккха цига яхна, масалан, боху ас, и зуда хӀун доказать дан йолу иза, хьанна хӀун доказать дан йолу иза, цо первый меттиг яьккхича, цо мел чӀогӀа хаза Къуръан дешча, цуьнан хӀун, ийман хьаладер ду цуьнан, я АллахӀана хьалха цхьа меттиг сий лакхадер ду цуьнан. Цхьа зударшна юккъахь шайн цхьа къовсам, цхьа хилчам ша дара, и дан ма дац тахана. Светский пачхьалкхахь дехаш ду вай олуш, ахь цхьа хӀума дӀа ма аьллехьа, светский пачхьалкхахь дехаш ду вай бохуша, Ӏаш ма бу муфтийн тӀера дуьйна дӀавахьа. Шайна любой хӀума шайна хьа ма гадеш. Галбевлла дукха бу нохчий йоӀ яхана еврейга маре бо Германехь. И ду СМИ чохь дуьйцуш, блогерш дуьйцуш, вай сий чӀогӀа дужуш ду цхьаболу нах, цхьа маьждиг ду Берлинехь, чу лар тӀе нах ца тоьуш. организованность яц кхузахь, хьалхаваьлла стаг вац. Турцехь женский пляже баха мегаш дуй жашан боху. Масалан, йоӀарий шен хенара кӀентан и дийшира вай. Турцехь женский пляже баха мегаш дуй жашан. Масалан, и берзина зударий оцу арахь бу, муьлххачу меттехь и купальникаш кхин башхалла йоцуш, духарш лелош я эшарш хуьлу, муьлхха туькан я кафе чохь билггал и зударий цӀарматалла бахьана долуш, я эшар бахьана долуш ца ваха цхьа маьӀна хуьлий тӀаккха цу пляже? И ша долу маьӀна ду-кх цига ца ваха, и санна хӀумнаш хилча, масалан, музыкаш лекхойтуш, тӀаккха шайна тӀехь долу духар лар ца деш, и меттигаш хилча, цу меттигашах ларвалар. Цига ца ваха бахьана ду-кх иза. Сам уггар маьрша дерг ду-кх иза зудчун. И тайпа йолуш меттиг. Вуьшта хьажа а хьаьжна, масалан, женский пляж а, женский аьлча кхин ойла а ца йо оцу хӀуманна, бакъдерг дийцича. Женский пляж аьлча ойла ца йо оцу хаттар, оцу хӀуманна. Амма юха тӀаьхьа хьуна билгал долу и женский пляжехь а дина царний дика доцу хӀумнаш хуьлуш хилар, масалан, музыкаш лакхойчуш хилойла цигахь, я зударш Ӏоврат тоже, Ӏоврат ду зударш шайна юккъахь лардан дезаш, боьрша нахана юккъахь боьрша нах вовшийн лардан дезаш ма-хиллара. Цундела юха суьрташ дахар, масалан, иза тоже цхьа вероятность ю. Телефонаш царний сурт даьккхина хӀума дан тарло иштта меттехь зудчун. Цунна хаа ца хууш цхьана цхьамма сурт даьккхина, дӀакъовлаелла йолуш йолу зудчун, масалан, сурт даьккхина, и сурт цхьана чукхосса хуьттаренна а цхьана, къаьстина цхьа дӀакъовлаелла юй, шен духар доьхна юй, хууш хилча хуьттаренна а дан тарло, Аллаху аӀлам, цхьа цабезам болчара. Кхо стаг вовшах а кхаьчна, некъ беш боцуш, кхечанхьа цхьаъ хьалхаваккха везаш меттигаш буй динехь? Динехь деанаг новкъа ваьлча ду пайхамар хьахдинарг, Ӏалайхиссалату вассалам. Вуьшта кхо стаг, цхьа стаг хьалхаваккхар, кхо стаг вовшах кхаьчча, жамаӀат ламаз дечахь ду шаьш цхьаъ балахь. ТӀаккха шаьш болчу меттехь, Ӏаш меттехь дан йиш йолуш ду иза, аьлча, дан йиш йолуш ду иза. Цхьана метте я цхьана балха бахана хилойла, я цхьана шайн юьртахь Ӏаш хило, гӀалахь Ӏаш хило, масалан, жамаӀат хир ю-кх церан иза. Кхин церан цхьа а стаг вацахь а, дин тӀехь вовшах кхетта хилчахьана, иншаллах, жамаӀат хир ю-кх иза, кхаа стаг хилахь а. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. Савар, шуьга хаттар дара сан, иштта динан толам цу Ӏастуна дуйна иштта. Чо интересный дош кхер. Со хӀун волу, вец вай аренца Ӏаш нохчий бу бохуш шаьш, нах бу. Цара бу боху, бусалба дин вай цо лелош де дац, иза Ӏараб бохуш шигара ду. Вай, типа, нохчий хӀума дӀадохуш ду, дац, вай Ӏадаташкига, короче, хӀуманаш дӀадохуш ду иза. Шайца предкаш цкъа ворхӀ хи да буьйцу цара, юха шайца предкаш буьйцу цара, уьш а муьлш бу ца хууш болу Ӏаш бу. Цара, короче, Ӏарбо дин ду, пайхамар иза ву, важа ву, Аллахьан массо а агӀор. Пайхамарна буьйгӀанаш дуьйцу Ӏаш бу, и санна нах иштта, хезна иштта, хезча иштта цара лаьцна хӀума ду аьлла, просто нохчий бу аьлла. Вала Ӏам цхьа ас ван исан бохуш нохчий. Дела, нохчий хила мега уьш, нохчий бу алар цецвала ма дац цига. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вайн хӀоранна шен къоман вон нах хила лаам ца лаьара, делахь хуьлуш бу уьш. Вониг хуьлуш ву, диканиг хуьлуш ву, тӀаккха керста верг хуьлуш ву. Вайн тахана хӀинца тамашийна, хьажалахь, уггар хаза дерг хӀун ду вайн? Тахана и тайпа нах вайн бевлча вай къоман юккъахь, вайн тамашийна хӀунда хеташ ду иза? Вот вопрос. Вай къомах и тайпа нах бовлар, Аллахьан луьйш, пайхамаран луьйш, динан луьйш, нохчий ву аьлча вай цецдовлуш и хилар, и хӀун ду иза? Вот оцу цхьана вопросан ойла йича а тоьуш ма ду иза, что нохчий къам ма бусулба хиллий, бусулба динехь хиллий, керстанал волуш, даже керст ву, вай цхьаболчу нехан оццул чӀогӀа вай дин бусулба нах вай хилар бахьана долуша, нохчий аьлчахьана бусулба а ву моьттуш оццул кхетам тӀе а даьлла хьадеана ма дуй иза. То есть, Керст нах тахана, и тайпа йолуш, хӀинца ахь юьйцуш йолуш санна, и керст наха, уьш вайн юккъахь хилар ву, цецдовла вай. ХӀунда довла? Вай бусулба дуй хууш, вай дай, вай ден дай, церан дай бусулба буй хууша, АллахӀ цхьаъ веша, хьабаьхкина буй уьш вайна хаа дела. Вай кхин некъ вайна бевзаш баа бац. То есть, хӀокхара юьйцуш йолу къамелаш ду, уьш вай дайшкахьа, цӀена цӀий долуш болу нахчий буй, царна шайн дайшкахь хезна дац хӀуманаш. Суна ца хеза, сан ворхӀе дех лаьцна, царна юккъахьа, иштта хӀуманаш дуьйцуш стаг хилла аьлла. Цкъа бусулба дин тӀедале, масалан, бусулба дин доцуш хилла хир бу, амма и маца дуьйна тӀеэцна дуккха зама ю вай ДегӀастан дин кхаьчча. Ас хьалха хьахийра иза, и «История ислама в Дагестане» аьлла книга ю шуна оьрсийн маттахь. «История ислама в Дагестане». Иза Дагестане бохучу хенахь ДегӀаста олуша, и вай долчу дӀакхаьчча хан ю иза. Цу тӀехь екъа ца екъара тахана санна мел йолуш меттиг. Тахана йолу Дербент, цу хенахь Бабул Абваб олуша, Ӏумар волу зама ю, Ӏумар халиф волчу замангахь цу хенахь цигахь тӀемаш хилла беш. Вай къомо цу хенахь дуьйна бусулба дин тӀеэцна, бусулба дин лардеш хьадеана ду иза. И гӀиллакх-гӀуллакх цигара дӀа хӀунда ца даьлла хилла иза? То есть, хьан да варий бусулба, ламаз-марха а долуш? Вара. То есть, элементарно, логически хӀуманаш ду уьш, цхьа доккха хӀуманаш дийца а ю. Хьан деда варий ламаз-марха долуш бусулба? Вара. ГӀиллакх дарий цаьргахь? Дара. ХӀунда дара цаьрга? Ахьа тӀаккха бусулба динехь волчу стагахь гӀиллакх дац ма боху, я Ӏарбошийн гӀиллакх дара боху иза. Или хьан дедас дийцинерий Ӏарбошийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш тохаш вайна оьшуш дац уьш бохуш. Ца дийцина, къотӀалгӀина хӀуманаш ю уьш. И тайпа йолу хӀума, и суна ца хаьа, и нахчий хир ву, и хӀунда аьлча нахчий, бех мел велларг я керстанал мел динарг нахчий вац бохуш дӀавахар нийса дац, амма, цхьа нахчий къам цхьа яхь-юхь йолуш, цхьа доьналла долуш, цхьа гӀарчӀ аьлла, хила болу дела, хӀара тайпа йолу хӀума тахана яьлча, хӀара мичара ю, хӀун ю а ца хууш йолу, ойла йо-кх ахь юха, делахь вуй те, бакъала нахчий, цхьа нахчий да-нана а долуш, деда, деда, дедеда а волуш, шен вийца цхьа бух болуша, вуй теша иза? ТӀаккха цуьнан и валахь, и теллича, цуьнан дай хиллий теша цу хӀуманаш тӀехь? Тахана хӀара хӀун ю а ца хууш йолу, охьа а хиъна, кхунна хиъна хӀара шадерг нийса доцу, яра бехделла хиллий, яра хӀара вай бехделлий. Хилла и коммунисташ даима хилла нахчий къоман юккъахь. Но коммунизм йолчу хенахь, и коммунизм чу а еана, школашкахь царна преподавать деш, цхьаболу нахчаш даже Дела вац бохуш йолу урокаш хьоьху школехь. Марха кхобучу хенахь, марха кхобуш, бага хӀуманаш а оьцуш нахана марха дохадайта специально. Марха доцчу дийнахь ца веача, школе ца веачу хенахь, карикатура яй боккха, яй коча а олий, школе хьала а тухуш, и сийсазвеш, цӀа а Ӏийна бохуш. Бусулба дин белхаш дан ма дина. И оццул къа хьегашехь, дӀа хӀунда ца даьлла иза? Вай дайша Ӏад хӀунда ца диттинера иза, хӀара Ӏарбой дин ду, хӀара вайна оьшуш дин дац хӀара аьлла? ХӀунда вай хӀара Ӏарбой дин тӀе эцчхьана вай гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаьлла аьлла? Ӏовдал ма ду иза, дин агӀор ца дийцча, цхьа жимма адамо ойла йичхьана, до того Ӏовдал хӀуманаш дуьйцуш, оцу стагига лаа муха ду, масалан, и санна йолуш йолчу хӀуманашка. Цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх, цхьа а хӀума а йоцуш, цхьа а шен дийца хӀума а доцуш йолу хӀума охьа а хиъна, бусулба динана а массарна лелаш, валлахӀи, биллахӀи хаьа, цунна а ма хаьа, и тайпа йолуш йолчу нахана а ма хаьа, нохчийн къам юккъехь, нохчашна юккъе а ваьлла, и къамел шен жизнехь дан йиш хир йолуш къамел доций, я ша и жизнехь къамел дийр доций, и дича, АллахӀ Делора цуьнан корта кхоьссина дӀайохуьйтур ма ю муьлххачо а. Ша бусулба ву, ша нохчи ву бохуш волу стаг ву. Иза цхьа хаа ма хаьа, цу тӀехь чекхдаьлла ду иза. ВаллахӀи, ас, иштта цхьа интересно, иштта хӀоттар ас дац, шайн цхьа предкаш буьйш ма бу йоккхар ял. Чу шу иштта примерно, да, со, чаьчча бу уьш, иштта аьлла ас, ХӀинца вай 21 век ю, шуна юкъахь хӀокху язычникаш бу, цхьа деист бохуш, цхьа хинаш бу, цхьа христианаш бу, бохуш. ХӀинца вайн предкаш чигара дац, вай Ӏадат дарий, уьш хьадаьлла дахь, хьадаьлла де аьлча, цхьа вообще, Дала вообще къамел а ма дац, аьлча тиша. И ма ду иза, ахи, просто тахана хӀун ду гӀай хьуна, любой цхьа хӀума тахана хьо вахахь, хьайна цхьа канал хьа а делла, цхьа гӀурт бийца, Хьан подписчикаш хир бу, хьоьга ладугӀуш нах хир бу, поддержать веш нах хир бу, лайкаш йохкуш нах хир бу. Даджал вуй, Даджална тӀаьхьахӀуьттур болуш ма бу нах. Даджална тӀаьхьахӀоьттина нах ма ду эскар. ХӀокху умматехь ойла йой ахь, хӀинца тахана билггал хууш ду-кх вайна дуй, что кхин пайхамар тахана хир волуш воций. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин пайхамар хир волуш вац аьлла, убеждённо ду-кх тахана пайхамар везаш, вевзаш долуш болу уммат. И иштта доллушехь а, тахана цу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачу хенахь, масех шо далале цхьацца Делан мостагӀий шаьш пайхамарш бу бохуш арабевллачу хенахь, царна тӀехь тобанашкахь нах ма хӀиттина, пайхамарш бохуш бохуш. То есть тахана хӀун хуьлу, о, цо цхьа дукха нах галбохуш бу, цхьа хьанна динарг цуьнга ладугӀуш, цхьа хьанна ду, бац. Цуьнга ладугӀуш болу нах а, и санна йолуш йолу кучка ю, цхьа къайлаха, къулаха ду, цунна цхьа поддержка ю шаьш бохуша, цхьа хӀума леладеш. Оцу йолуш йолу цкъа бусалба динехь хилла а йоцуш йолу, я цхьана цхьа дас-нанас лар тӀе кхиийна йоцуш йолу, цхьа, суна ала ца лиъна, цхьа къотӀалгӀина ю аьлла. Ну, иштта цхьа аьлла, иштта йолу хӀуманаш ю, ца хилча цуьнга, хӀунда аьлча цуьнан дийца дин дац, я нохчалла яц, я гӀиллакх яц, я доьналла цхьа а хӀума доцуш волу стагига ла а доьгӀуша, цуьнгара хӀуманаш хьан муха оьцур ду стаго? Цхьа а хьалакхуьуш ван йогӀур йоцуш йолу хӀума. ХатӀ ма дац цуьнан цхьанна адамах тера. Цхьа йоцу ролик гина суна, дика ду боху, бусалба дин Ӏад дуьту вай. То есть цуьнан замена цу хӀун предлагать деш ду ахь? ХӀумма дац боху шен, цуьнан меттина. ХӀаьта Ӏад тӀе а болтать ца деш ду. Хьайн хӀумма хила ца хилча. То есть хӀума муха хуьлу, хӀара пал бу шуна, хӀара дика ду шуна аьлла хила дезаш ду-кх. И дика агӀо ю аьлча, яа яц цуьнан иза. То есть ислам дин боьха ду, иза цо отсталый дина, вай кхидерг дина, а муьлха агӀо хьалаца еза аьлча, хьуна цхьа выбор хила еза, стаг цхьа дуьйцуш хилча, хӀара ю шуна нийса йолу агӀо аьлла. ХӀара харц агӀо ю, хӀара нийса агӀо ю аьлла. ХӀора хӀуманна шен цхьа де ду, валлахӀи, и нагахь санна иза и тайпа хӀуманаш дуьйцуш верг а, тоба а дина, уьш дохко ца бовлий, хотя бусалба динехь тоба дича и тайпа волуш волу, пайхамар, Ӏалайхиссалам, сий тӀе кхийдина волуш волу стаг вуьтуш вац бусалба динехь. И нах буй, валлахӀи, вай далаза дисса гур ма ду, чӀогӀа эрча боьха чаккхе хир йолуш нах бу уьш. Цхьа а шеко йоцуш. ХӀокхара юьйцуш йолу нохчалла муха ю хаьий хьуна, хӀара тайпа? Суна вевзара тхан юьртахь, со жима волуш хан ю иза. Цхьа безбожник вара цу хенахь, охотник волуша, Дела вац бохуш хӀуманаш дуьйцура, со цу хенахь дукха жима ву. Цу хенахь сан масса шо ду, 11-12 шо долу хан ю-кх сан иза. Дела вац бохуш къамелаш дора цо. Цу хенахь со жима хилар тера цхьа оццул доккха ца хетара и хӀуманаш цо дуьйцуш долу, цо дуьйцу бохуша, вевзаш а вара иштта и хӀума дуьйцуш ву иза бохуш. Делах тешаш вац иза бохуша, цу хенахь нах цецбуьйлуш бара цунах. Тхан чохь хьахдора иза, кхечанхьа хьахдора иза, масалан. Цунна хӀун хилира? Хьажалахь, цуьнан нохчалла муха дара хаьий хьуна? Цунна хӀун дира уггар хьалха? До сентябрехь кеманаш чу тоьхна Америкехь, 11 сентябрь дарий? Цу хенахь и новость йолу цу буьйсанна, шен чохь новость йохьуш хиъна Ӏаш, кресло тӀехь хиъна Ӏаш волуш, тӀемало чу а баьхкина, хье юккъе топ тоьхна, ша йоцчу шен йийра и боьха хӀума. И хӀунда вийнера иза тӀаккха аьлча, ойла йо ахь, керста нахана, гӀазкхашна, нохчийн къам дойуш, нохчийн къам хӀаллакдеш чубаьхкина болу керста нахана тӀе болх беш хиллера иза. Вот, Дела вац бохуш волу, Дела вац бохуш волу хӀара нохчийн къоман хӀаллакбан баьхкина волу гӀазкхийн накъост ву хӀара. Иштта хӀуманаш ю-кх уьш. ХӀара а ма ю цхьа мохь хаийна, цхьана наха финансировать деш, цхьана наха ахчанаш луш, шайн бохам ма буй церан дӀахьош ислам динан дуьхьал шайн дагахь. Ӏарбойн маттахь бу, массо а маттахь бу шайн цхьацца нах болуш, шайн цхьацца хӀуманаш долуш. ХӀокхарна дуккха а ма хаьа ца хаьа, оха хууш болчара дуьйцуш цхьацца шайн, церан цхьацца сомненеш, шубухӀаташ шайн хӀокхо юьйцуш еш, в общем, хӀинца мичара ваьлла ца ваха хиъна кхунна, шайна а ца хаьа, хӀума дийца а, шайн цхьацца, шайн кепара, шайн учительш болуш, бохам ма буй цара хьабахьаш берг а. Иштта хӀума ду, цецвала хӀума дац, цуьнга ладугӀуш верг ву-кх иза, бакъдерг дийцалахь, и верг. Тамашийна хӀума хӀун ду хаьий хьуна, боху дан, хӀинца и Ӏаш волу махкахьа, дуьйна, нохчий боцуш хуьлийла а дац, дуьйна, хӀинца ара а чу а волуш Ӏаш хир ма вай накъост. Просто дӀа ва ата хӀунда ца оту олий, цу хӀуманна цецволу цхьа а къонах ца волу те цигахь Ӏаш волу махкахь олий. Делахь ма, АллахӀ Дала кхачор ву цунна тӀе, цхьа а шеко йоцуш. Иншаллах, хӀора хӀуманна шен де ду. Валла, эфир хьан лоцу ас, да, просто хилла ситуацеш хьан юьйцу ас. Кху ас, короче, шу ваьлла, эларх. Иштта нохчалла гӀиллакх къонахаллах чохь юьйш ду шу, шайн цӀечарна сий деш уьш юкъара ца хӀиттабеш, иштта нохчалла къонахалло хетий шуна аьлча. И шайн боьха, и мотт царна дац, цхьа а ответ ца луш, гадезар. Дела, цхьацца хӀуманаш наха ца хууш, просто вистхила, ша долу хӀума хиъча, вистхила, нахана юккъахь вистхила, эхь хетийча стаг вара и вон. Цуьнан нанас вийцина иза. ТӀаккха шен нанна дуьхьал ваьлла, шен нанна я шен доцца аьлча, шен нохчалла хилча, шен дика ду, бусулба дин ца дуьйцу вай, бусулба динах тешаш ца хилча. Шен ненан лерам бар кхидерг хила дезаш дара-кх стеган, масалан, хилча. И цхьа а хӀума даа доцуш, я шен йолчарна оьшуш йоцуш, масалан, доцца аьлча, хууш ду-кх иза. Ши капек мах болуш хӀума йоцу иза. Мила ву? До цхьа безбожник ву-кх, цхьа нохчи ваьлла цхьа. Цхьа нохчи мотт буьйцуш, цхьа эфираш еш, цхьацца наха царна къийсалуш оцу чохь цхьа. Цхьа вон мел дерг аьлча дац, Абу Къудам, шу бусалба шу-кх сан нана олу-кх цо дон. Нах ойла я. Цуьнца эфир чу велар со, вай бусалба вежаршца царна дац, нохчашна чу велар со, хӀума хуучий царна, просто суна кӀорга ца дойзу, кӀорга хӀума иштта цуьнца чу ваьлла. Иштта хаттарш хӀума дича, кхаьдеш тхо заблокировать дина, юха тӀехь деш карийза шуна. Не, цуьнга мегар дац, стаг царна къамелаш дар, цуьнга ладогӀар хьарам ду. Цуьнга къамел дар, цуьнга ладогӀар хьарам ду. Цунна дан дезаш дерг вайна хӀоранна хууш ду. Цунна иза дийр долуш ду, муьлхха а кхин даже доцу цӀера дона, сотрудник, шаьш нах бой, нах лелаш болу сотрудникаш даже шаьш къаьхьа де дийр ду, шаьш еш хӀумаш дар цунна. Шаьш керла ваха къаьхьа де дийр ду, ша-ша бохуш. КхидӀа ца вай, ца дийчи а боху аса. КхидӀа боху. Ца дийчи а, цара а даже иштта хеташ хьал дара иза. И Панчи цӀе тиллинарг вуй? Ву. Нах бу, нах буй хайон. Цуьнан чу бон, цуьнан чу бон. Сон ца къо, сон ца, сон ца да, ца дало, со логика, ай, вахти я бу нах не, ца си вахнаг ма вуй цуьнан цхьа, цхьа эфиринаг вуй, аш вуьйцу. Дела да, сон хаам ца хи цига мила вахана, ца вахана, дош, ца. На хьатуьш, дӀатуьш, иш ца. Хаар доцург ца шу деш бу, я шу дуьйцуш бу, бала а ма бац, сон батиг дийца. Шаьш бусулба бу бохуш цхьацца нах, и дуьйцуш вообще тамашийна хуьлу. Цуьнца эфир хӀунда ца, и ваха хӀунда ца таӀо, ца таӀо, эцо ше бакъ хилар доказать до, хӀун яьннарг до, логика царний ду, хӀинцале дин бо. Цхьа иштта, короче, кхетий хьо, хьо бусулба бу бохуш бу, наха и дуьйцуш, короче. И ваха, Разион, и ваха цхьацца таӀо везаш ву, просто ваха таьӀначунна ца кхул, цул тӀаьхьа хьал таьӀар воцуш, вот иштта ваха таӀо везаш ву иза. Кхин метта хир воцуш кепара. Иншалла, иншалла. Ша Ӏаш цхьаьна хаа. Валла, Литва ю те, Латвия ю те, цигахь цхьана вочух тера ду-кх иза, хаам ца. Ливакехь вуш хезна-кх суна, Ливакехь. Точно мичахь ву дац, баттан пока сайн. Ну, иза как раз цунна иза иштта цхьацца угрозаш еш дац, цӀера нах болий тӀаккха, дуьсса ду иза ша ларвайта. Как раз и ларвеш, и реза волуш долу Ӏедал ма дуй цигахь, зуда йоцуш стаг. Субханаллах, хаза дерг хӀун ду, просто цхьанне хӀуманца дохуш доцуш йолу, цхьанне нахчаллица, цхьа дин ца дийча, цхьанна тӀаьхьа хир доцуш долу хӀуманаш мага а деш йолу, нах хьайн защита а хӀиттош. Цаьрга хьо ларве бохуш, царна бала беш, цу хьуна динчара радикалаш, цу дин исламисташ, цу хьуна дийр ду, угрозина аьлла, важа аьлла бохуш цхьа. Киний цхьа, то есть нахчий, дика ду цхьа, нахчий, чисто нахчий хила, къонах хила везаш ма вара йо, просто. Цхьа стаг хила везаш вара кхо дона. По-любому цхьаьна интерес а хир ю иштта лелаш. И арачу вала, аша нахана юкъа вала, ваьхьаш лела шек хир вац, хӀунда аьлча цунна шен прекрасно хууш ду иза. Нохчийн къоман юккъахь, Европехь дуьйцур ду цара иза. Нохчийн къоман юкъа ваьлла, просто цхьа дош ала шен йиш хир йолуш йоций. Я цкъа а ца шайн дийца аьтту хир боций, я шайга дийцуьйтур доций. Жин ду и цхьа адам саг кепехь лелаш, цхьа иштта ца гуккхи. Да, иштта цуьнан истори ю иштта, цхьа жинаш, зуда а ялийна, цул тӀаьхьа, цхьа цуьнан стун, короче, стун ненан елахь, стун денан елахь, цхьа уй юьртахь цхьа хьуьнах дина, цхьа гӀам хьуьнах динарг олий, цӀе а йоккхуш, цхьа ма-дарра ца дуьйцу ас иза просто. Цхьа гӀам хьенех олий, цхьа цӀе а йоккхуш, иштта гӀараяьлла а йолуш, и зуда ялийчхьана, короче, иштта цхьа галвелира бохуш. Вийцина-кх иза, и вевзачара, цуьнан чурчара. Шен нанна, шен массарна дуьхьал ваьлла. Аюб, со иштта цхьа хӀуманна тӀе хаттар дан валар ву. ХӀинца примерно чувеш, ну, ош яхийта сан чо баккхина болийла. Ну, иштта, примерно, иштта, ну, иштта зуда ялуш, иштта, хилча, примерно, цунна, ну, иштта, гал ца ваккха жин дуй, иштта, дац, иштта, хӀу муха хьала оля. Иштта, ну, примерно, и сан проблема ца хила. Или кхин цулах хуже. Делахь, ахь хьо ларво веза-кх, ахь хьо ларво боху ду. Хьайн дин лардарца, хьайн Ӏамал, суннат Ӏамал, ламаз, хӀума лардарца, азкараш лардарца, Ӏуьйрин-суьйрин доьшуш долу Къуръан дешарца. Иншаллах, иштта хьо цу, и хьан некъ хилчхьана, Аллах пурбанца, хӀочунна Аллах ларвийр ву хьо. Абу Къудам, хӀинца, масалан, зудчо, зударша, хӀинца кхидолу бераш хуьлийла уьш, я шен гергарчеран бераш хуьлийла уьш. Царна хьалха шен йовлакх вахьа мегаш хенаш билгалъяхна ю, масалан, хӀинца Джулайбиб дийцар дуьйцуш, билгал ца хаьа суна, зударш болчу чувечу хила боху жима волчу хенахь, и кхиъначул тӀаьхьа чу ма витта аьлла, иштта пайхамар, алейхиссалату вассалам. Муха ду цигахь, я вообще мегаш дац, масалан, шен махьрам боцуш болу бераш хьалха йовлакх вахьа даккха иштта хаттар дара. Бераш хьалха зудчун йовлакх вахьа даккха йиш йолуш ду, цхьа проблема яц, шен долчарна, нехан долчарна, кхиъна долуш ду, кегий бераш. ХӀинца, масалан, хӀинца хаттар, цхьа 12 шо кхаьчча беран хьалха мегий аьлла цхьа иштта дара. А цигахь шен цхьа кхиаре хьаьжжина хуьлий? Да, да, 12 шо кхаьчча бер уже кӀант иза кхиъна хила йиш йолуш ву. Уже кхиъна фард тӀедоьжна оха цунах, кхиъна ваьлла хила йиш йолуш ву. Ткъа мехкашка хьаьжна хуьлу, боху махкахь кхиар хьалхе хуьлу, масалан, даже зудабер 9 шо даьлча кхуьуш меттигаш ю, хьайда хӀума а долуш. Иза борша стаг а, кӀант божабер кхуьуш меттиг ю, 10, 11, 12 шо кхаьчча, масалан, 15-ра валар, оха тӀе 15-ра валара, цуьнан цхьа билггал барам бац, шен признакаш царна иза хиллехь, иза 10 шо кхаьчча, 9 шо кхаьчча, иза кхиъна ваьлла лоруш ву. Алла реза хуьлда, дика. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Я ходила менять деньги в Турции, доллары боху, на лир. Я положила на стол свои деньги, которые мне должны были поменять. Мне там женщина отдала лиры, но я, оказывается, свои же доллары тоже взяла. Но я заметила это, когда уже была дома. Я уехала уже из Турции. Я должна их вернуть? Да, ахча дӀадала деза нехан, иштта бакъо яц. Ахча юхадерзо деза, Турцехь волчуьнга дӀа а тесна, мичахь къастайтинера аьлла. ДӀадала деза ахча. Нехан хьакъ ду иза йохкар, эцар. ТӀаккха и санна йолуш йолу ахча хийцар, кхидерг цигахь ямарта хила йиш йолуш хӀума дац бусалба стаг. Дика ду тӀаккха, вежарий, Алла реза хуьлда шуна ладогӀарна, Алла Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.